que hacen muy bien sonidos de animales Sí. y que crees que no te gana nadie. En uno. ¿En cuál? ¿Alguien sabe hacer el caballo? Es que tenemos a Grison, ¿eh? El que mejor hace sonidos de todo. A mí el caballo me sale de puta madre. Oye. Venga. Vale, vale. ¿Pero hago el caballo el de verdad o el de Pitis? El de... el animal clásico de siempre. Pues venga, va, lánzate un caballo y luego Grison y luego que él te lance algo a ti. Vale. Cierre los ojos. Porque me da vergüenza, en realidad. Sí, tranquila, tranquila, ya los estoy cerrando. Para que te lo imagines. Sí, hazlo. Un momento. A ver, ha dicho imitación, no posesión. Posesión Eso no es. se vale.